Assalamu alaikum, эфирде Gönül программасы ve men sizlerine bugünkü misafirimizni tanış etmege isteyim. Bu şairi Emine Hüseyin. Assalamu alaikum Emine Hanım. Aleyküm selam. Emine Hanım, programımızda öyle bir adetimiz var. Her bir misafir özünü tanış etti. Öz hakkında ne aytar ediniz? Özünüzü nasıl tarif eder ediniz? Ne aytmak mümkün? Ben bilesem sadece Allah'ın kulu olam. Ve İsra suresinde 53. ayette Allah Teala öyle buyurgan. Kullarıma aytsa güzel sözle aytsınlar. Ve böyle aytmak mümkün. Ben sadece Allah Teala'nın buyurganını yapmağa tırışam. Güzel sözlerle işte icadımı meydana getireyim. Güzel, insanda güzel yüzdür. Yüzde güzel gözdür. Ama insanı insan yapkan sözdür. Böyle etmek mümkün. Yani dilinin güzel sözü akar. Aksa da kayda barsa güzel dülber çiçekler açar. Böyle etmek. Maşallah, maşallah. Ya şiirlerge kelgende sizni nasıl mevzularda çok rahatsız ediyor? Aslında mevzular çeşit türlü olabilir ama en mühim mevzu ben bilesem aşktır. Sevgi, ilahi aşktır. Aslında sevgi bu dünyanın yaratılış sebebidir. Allah'ın ilk gayesi bu dünyanı yaratmak için ilk gayesi aşk olgan ve birinci şeyini bu nurunu yaratkan. Aşk her bir insanın içinde var. Çünkü bu aşkını Allah öz ruhundan bizge üfledi. Aşk insana tek erkek ve kadın arasında değil, insan arasında, yani gönül ve gönüller arasında aşk, bu en böyle tabi aşk. Yani cinsiyette, gönülde cinsiyet yoktur. Gönüller arasında aşk, böyle bir aşk men bilesem benim şiirlerimde aksoluna. Aslında pek güzel, gerçekten de pek tesirli. Ya zamandaşlardan ya da bizim klasiklerimizden kim siz için hocalar oldu? Allah bana kısmet etti. Büyük iki klasiklerimizle tanış olmağa. Bu rahmetli Rıza Fazıl ve Şeryan Ali şairimiz. Rıza Fazıl benim için evet ustaz. Böyle bir ustaz ki ustazdan da gayrı bir dost olarak oldu. Hiçbir vakit yok sözünü ben ondan eşitmedim. Ne vakit telefon açsam, sağlığını işte sorasam, Rızağa mümkün mü gelmege sizge? Evet. Her vakit tek evet sözünü eşittim. Ondan birkaç saat çalışaydık. Bazı vakit eğer kafeler gelişmese başka işte satırların koşsaydı kafelerini değiştirsem ben açılanaydım dedim Rızağa ya da bu benim fikirlerimde yok öyle olmak gerek. Kafeler yerinde olmak gerek degen edim. Çünkü de dil tapaydık. Rıza'm çok büyük iş yaptı benim için. Buna bu Kefil Ailesi degen kitabının muharrirliği oldu. Muharriri oldu. Şeryan Ali, Allah ona çok uzun ömür versin. Sağda yaşayım. Ben ona 2 ayda bir kere bir baram, ziyaret ettim. Onunla beraber edebiyat hakkında laf ettiğimiz. Şeryan Ali İlham Klubu'nda işte dersimizni başlaganda her vakit bizge aytaydı. İcat etken insanını ya da şairinin
қалбы теміз болмақ керек. Бұл сөз біріншіден шайыр дегенде бұл сатырлар менің ақлыма келе. Бақытлы инсансыңыз, yanınızda öyle insanlar бар ve бар еді. Ve мына сіз айтып кеттіңіз, бірқаç yıl evvel sizin kitabınız, мына Кефе ләлесі kitabınız çıktı. Білесіз, мені бір кереден серлевасы желп етті. Ve не үшін мына бақыңыз, Кефе ләлесі айрыca ләле образысыны желп етті. Кефе ләлесі бұл халқымыздың рухы, маневиятыны көрдім бұл чечекте. Ләле сөзі араб әріфлерінен оқысақ элал сөзі оқыла. Яғни элал ве элаллық бұл исламның ремзідір. Ве ләле чечегінің бір далы, бір соғаны, бір чечегі бар. Яғни бұл Аллахның бірлігінің көстері, тевхидінің көстері. Мына мысал үшін сатыр сізге егер тұтым бір сатыр оқысам, бір соғанда бір дал, бір чечеге бар, лаллы перделерін, леблерін ачар, вағдетінің вүжуду yücelliği бар, аслын асалетін sevgenlerге яр деген сатырларын оқымақ. Машалла. Кефе ләлесі китабында бір чоқ мерақлы шиырлеріңіз бар. Оқушыларға не білдірмеге істедіңіз? Кенеде илахи ашқ. Аллахқа яқын олмақ. Ким Аллахқа яқын олса да, оның рухы күчлі ола. Onun үшін Аллахқа қайтмақ, исламиетке қайтмақ. Бұны мен көрдім. Түркияден бізге келіп, не қадар бізім жоқ еткен жамилеріні кенеде тікледілер. Onun үшін мен білесем, böyle gibi рух көтережі, böyle исламға яқын бір китап керек еді. Onun үшін бұл етрафта мен ilhamlanып яздым. Мені айретті шыны қалдыра ки, мұна дайыма диніңізден бағылайсыңыз. Бұл керчіктен де мұна доғыра айтасыңыз ве бөйле фікірлерінен атты мен рухымны көтересіңіз. Ве бұл китаптан бірде-бір шиыр оқысаңыз, епіміз бек мемнун олармыз. Яқшы, мұна Кефе ләлесі деген енді серлевасы олған үшін Кефе ақында шиырны оқырым. İstanbul bahçada laleler saçar. Dostuna aşk ile kalbini açar. Gönlünü vermek için eyledi duçar. Ey dostum, sendedir Kefe lalesi. Kefe bayırları dertten boş çatlak. Üzülgen lalesi taptalgan yaprak. Yarım asır saklar soğanlı toprak. Ey dostum, sendedir Kefe lalesi. Aşk yarası siyah, lebleri lallı. Ah kaşları elal, yanağı allı. Güneştay nurları sarı ve ballı. Ey dostum, sendedir Kefe lalesi. Cümle aşıklarga candan yar oldu. Dertli olganlarga cefakar oldu. Gönüller meskeni gam ve nar oldu. Ey dostum, sendedir Kefe lalesi. İstanbul lalemni elime berdi. Kefe bayırları kene yeşerdi. Kurugan toprağı rahmetke erdi. Ey dostum, sendedir Kefe. Mendedir Kefe lalesi. Maşallah, maşallah. Ya bakınız, Emine Hanım, birçok icadi insanlar biliyorsunuz özünü daima tenkit ederler. Ve bu doğru mu ya da yok? Tenkit bu tabii şeydir. Ama tenkit etmek canını ağırtmak değil, icat seviyesini götürmek lazım. Bunun için evet böyle güzel bir tenkit, profesyonel şekilde tenkit olsa, ben bilesem icat etken adam da onu kabul eder. Ya bizde var öyle profesyonel tenkit? Yazık ki yok. Mana men
Сонки bizim tetkiçi bu Safter Nagaev еді рахметлі. Я білесіз, халқымызда да бір ши бар. Не үшіндір бір чоқ салаларда біз бір-бірімізге дестек көстермеге ашықмаймыз, аксине бір-бірімізгені тенқыт етеміз. Не үшін өле ола? Бұндан біз насыл шықмақ керекіміз? Nasıl айтсам екен, мен білесем, сабыр деген ши жоқ белкім. Я да етіпсізліктендір белкім. Я да әбетте бірісі ижат етмек істей, ама насыл yapmaq оны ұсуында да білмей, оны шекілеріні білмей. Я да вақыт тегіл, я да өсмек үшін вақыт керек. Бір әсерін мейдаға кетірмек үшін вақыт керек. Мысал үшін, мен ижат еткен 2006 сенесінде башладым язмаға. Беттек 2009 сенеде мен бірінші шерлігіне шереттім. Яғни арада 3 yıl geçti. Emine Hanım, yani 3 yıl geçti ve sonra siz şiirlerinizni öyle derç etmeye başladınız. Yani siz özünüzü talil ettiniz, tek böyle etip. Tek böyle değil de icad etken insanға ustaz gerek. Gençlerimiz bazı vakit utanalar ya da aksine uzun albaralar. Ustazlık gerek, yani oca gerek. Men misal üçün oca kurdum. Emriza ağa rahmetli mağa ustazlık yaptı. Emde Şınты Şeren ağa var. Onun için çoğusu bizim yaş gençlerimiz ustazlarga, hocalarga müracaat etmeler. Onun için men bilesem bu bir sebep vardır bunun. Mesela kimlerge, mına sizge kelip kelseler, öyle mümkün mü? Evet, mümkün. Sizge de müracaat edebilirler. Eğer genç icadkar böyle ısrarla böyle davransa, gelip gösterse, hem de gönülde bu olsa, o görüne ki eğer tam gönülde olsa bu istek, o mutlaka bu cereyan çıkacaktır men bilesem. Ya siz şairi olarak ana tilimizde yazganda kıyınlıklar duyasınız mı? Niçin sorayım bilesiniz mi? Hatta bizler bugünkü günde mına tercüme etkende metinlerini sadeleştirmeye tırışamız, halkımız anlasın deyip. Bu meselede sizin fikriniz nasıl? Men öyle aytar edim. Kıyınlıklar degir de benim için bu sırdır. Her bir yazgan şiirim bu sır benim için. Yani her bir şiirde men hakikatini aramaya tırışam. Hem de bu hakikatini tapsam, sanki dersin bir zerre hakikatini bulganını kuvanam. Tilini elbette men hala da öğrenim. Çünkü bu büyük bir океан benim için. Onu öğrenmek ömürde yetmez. Çünkü til 10 yılda ya da 100 yılda şekillenmiyor, 1000 yılda şekilleniyor. Onun için şiirde hakikatini arasan Allah'ını aragan gibi olasın. Bazıları şiir yaza, bazıları şiir okuyor, bazılarga da bu şiir bir sır gibi kala, öyle de bir şey bilmeyip öyle bu dünyadan keteler men bilesem. Elbette lügatlarını kullanam, çeşit türlü hem de internet lügatlarını hem başka tillerge müracaat ettim, Uzbek tili, Azerbaycan tili, Türk tili. Bunun için insan ya da icat etken insan her vakit aramağa, tırışmağa, sırrını açmağa hareket etti. Ya bakınız Emine Hanım, biz bilemiz etrafımızda til mühiti yok ve tilimiz gerçekten de öyle inkişaf etti ama biz istek daha çok inkişaf etsin. Böylelikle tilimizge öyle umut geleceği, tilimizin geleceği var mı? Umut her vakit var. İnsan bu dünyada yaşay mı? Umut var. Men bilesem Kırım Tatar olup yaşamak umut etmektir. Yani direnmektir. Bugün umut etmek bu direnmektir men bilesem. Milliligini her bir ufak tefekte göstermek. Adetlerde
Dinimizde en esası bu dinimizdir. Tek sadece umut yardım etmek gerek. Özümüz yardım etmesek, umut edip yaşasak da o yetmiyor. Yani dinimiz bizge yardım etti bir taraftan, adetlerimiz bizge yardım etti. Rahmetli Serhan Hoca'nın sözlerini hatırlayayım. Milliligin azbarda yaşayan köpekin lakabından başlamak gerek milliligin. Yani lakabı Kırım Tatarcası olsa sen Kırım Tatarsın. Öyle demek mümkün ama buna yakında bizde de Adalet degen köpegimiz 8 küçelek dünyaya getirdi. Biz bek kıvandık. Ve başka sözlerinde her vakit hatırlayayım. Bu Gasprinski'nin sözleri. Eğer de milletine yardım etmek istesen, fayda getirmek istesen, kolundan ne gelse onu yap degen sözleri var. Ben bilesem hepimiz buna kulak asmak gerek. Ya mına til mühitini yaratmağa ne keder eti? Bilesiniz, birçok insanlar ana tilimizde laf etti. Ama bu alışkanlık bugünkü günde alede yok. Ben bilesem bu insanlarda şuur degen şey yetişmiyor. Şuursuz insan yaşay aslında aklına gelmiyor. Men kimim? Allah beni Kırım Tatar olup yarattı. Ali degen adını verdiler. Men Kırım Tatarım. Ya sen ne yaptın Kırım Tatar olmak için? Bazı bir mezhepler bizde var. Til mühim değil deyirler. Ama ben bilesem bu doğru değil çünkü Allah bizni Kırım Tatar olup yarattı ve eğer de biz bu Allah'ın yaratkanını işte gözetmesek Allah'a karşı demek aytmak mümkün yapamız. Ve elbette tilimizni bizge balalıktan aşılaylar ve sizin icadınızda öyle bir ayrılmaz bir kısmı bu bala edebiyatı, siz bala şiirlerini de yazasınız. Biraz bu hakkında tafsilatlıca anlattınız. Evet, bala edebiyatı bana da 10 yıl evvel acınıklı aldaydı. Bana ben özüm yazganda bala şiirlerden başladım. Bu elbette yengil olmadı. Bayağı bir 3 yıl devamında bana hazırlık gördüm. Balalar için yazmak, şimdi bana bala edebiyatında Allah'a şükür tek şiirlerdedir hem hikayeler yazıla, hem masallar yazıla, hem piyesalar koyula, yazıla da koyula. Maşallah bizde pek çok müellifler peyda oldu. Men özüm mağa egerdim bir suar berseler, siz niçin bana balalar için yazasın, ne sebep oldu? Men her vakit iki sebebini aytam. Birinci sebep bu rahmetli Qarbabam Zeytullah Albatlı. O da bala şairi edi. Ama o tap 76 senesi geçingen edi. Biz onu görmedik. Ama ondan bir kağıtçık kalgan edi. Kağıtçıkta da kitabın kapağı resmi var edi. Bar gönceleri. Ona bakıp ben gururlanaydım. Bana bu birinci sebep ama bu her şey böyle ansız şekilde. İkinci sebep bu benim talebelerim. Ben başlangıç sınıf hocası olup çalıştım. Ama Rus dilinde ders veriyordum. Sonra insanda vicdan degen şey var. Vicdan sesini işittim. Benim sınıfta Kırım Tatar balalar oturaydı. Ve nasıl olup da men Kırım Tatar olup da Kırım Tatar balalarına Rus dilinde ders vereyim. Vicdan sesini işitken son elbette ben ciddi düşündüm ve zinatımı değiştirdim. Öyle etip tilini de men icat vasıtasıyla öğrendim. Ne güzel. Ya balaçıklarımızın kitap okumağa, ana tilimizde okumağa celp etmek için neler yapmalıyız? Bugünkü günde internet zamanı bizim balalarımız bütünlüğü gadgetlerde oturalar. Ben bilesem bugünkü bu zemanevi zamanda tek internet vasıtasıyla kitapını böyle takdim edip öğretmek mümkün. Buna içtimai ağlarda reklama, haberler berip de ana babalar bunu görüp de çoğusu bugün
Крым Junior деген бізде интернет сайты бар. Фиданчық айле меркезі бар. Олар бөле шекілде чалышалар. Мен білесен тек мына бұл земаневи аятта олған технологиялармен берабер мүмкін балаларны китапны оқытырма. Яна балачылар мына сіз айтасыңыз, дәрс бередіңіз. Балаларда китап оқымаға адет бар ма? Насыл сіз түшінесіз? Асында пек аз. Пек аз, ама гонүлде олса, баланың гонүлде олса, ол оқый. Мына менде бір талебем бар, әр вақыр бір китабын янында ташы. Әр вақыр. Рус тілінде олсын, қырым татар тілінде олсын. Атта қырым татар тілінде де оқый? Evet. O kadar, yani bir 20-30 баланың içinde bir bala öyle men bilesім бардыр. Яғни келечегіміз бар, егер оле балачықлар олса, келечегіміз бар. Шуны да сізден сұрамақ істейм, я назымден ғайры, иджаттан ғайры ненен да ұғырашасыңыз? Жемат ішлерінен біз 5-6 ел девамында İstiqbal деген тешкілятымыз бар. Біз балалар үшін чеші түрлі конкурслар, ярышларын тешкіл етеміз. Тәсіл, ақ ұқуқ ве медениет мәселелерде ярдым етмеге тырышамыз. Ве өлі güzel бір лейханыз бар, бір заманда бар екен. Бұл лейхада бір тәфсилатлыca анлатыңыз. Бұл ел асылды олacaqым? Бет біз планлаштырамыз. Bu yılda da geçirmege 2 kere biz geçirdik. Pek güzel masallar geldi. Kele bizge çok masallar kele. Ve en esası soların sanlaştırma tırışasınız. Evet, ularını neşir etmege ve bu birinci turda, ikinci turda balalar özleri bu masalını sanlaştıralar ve seyircilerge gösterirler. Бұда бұтын айле иштирак етті. Мен білем насыл дүйғылар ола. Бұл пек güzel ғайы ве бетті Аллах сізге насип ейлесін бұл ғайыны керчеклештірмеге. Чүнки бізім айлемізде де иштирак еткен еділер. Ве мен бұны қатырлайым, насыл бұтын айле балалар, әркес, бұл саналаштырмайын оғырашқан еді. Бұл ярышта тек бала дегіл. Бұл айлеви бір ярыштыр. Ана бабалар, комшулар, қартана биталар, әркез иштирак еті. Бірісі киімлерін тіктіре, бірісі қоқларларын яптыра, бірісі да білмем бір şey япа. Яғни әркез бұл ярышта иштирак еті. Эмine ханым, келіңіз бүгінгі күніміз ақында да сөбетлешейік. Білеміз ки ағыр күнлеріні яшаймыз. Ве мен білесем, мына ижадкар инсанларны ве асылды бүтін халқымызны олған вазиет аратсыз еті. Ве бүгін сізлер нені язасыңыз? Evet, biz hepimiz şimdi kene böyle zorluklar çekemiz ve halkımız kene күреш еті. Мен мұны айтқан едім, Қырымда яшамақ үшін, Қырымда таралмақ үшін үміт етмек керек. Яғни бізден бұл сон үмітіні біле алмақ істейлер. Үміт етсен, бұл жесареттір бір тарафтан. Егетке ер мейдандыр. Ама үмітсіз insanға зиндандыр. Бұның үшін үміт етмек керек. Ve мен мұна бұл ел кене бір жиынтықны шығармақ ниеттейм. Ады да үміт яшатқанлар olacak. Çünkü tağdırımız öyle, halkımız hep ümitlen yaşay. Ümitni yaşatalı. Aslında dünyanı ümit yaşadı. Onun için halkımızın derdi ne olsa olsun ama ümidi Allah olsun demek isteyim. Ve bana sizge bir şiirimden okumak isteyim. Sakın menden vedalaşma деген şiiri bu. Bizim Kırım Tatar ballarını işte hapsке koyuyorlar. Bu mevzu meni şimdi pek rahatsızlay. Onun için böyle mevzuda şimdi şiirler yazam. Hem kitabım da bu mevzuda çıkacak. Ah canım, sakın menden vedalaşma.
Ах, жаным, bu sabah ayrılık, güneşini uyantmak istey. Kollarını uzata. Karanlıktan çıkan ayrılık nuru seni, meni aydınlata. Gözlerime aşıkıp baka, sadakat bakışın, vedalaşmak istey. Ama benim gözlerim sana bakıp ayta, ah canım, sakın menden vedalaşma. Ah canım, bu sabah ayrılık hasretini yaşatmak istey. Kollarını uzata. Ne bu автозакның camı, ne bu yol, ne bu zaman, ne bu hasret bizni ayıramaz. Gözlerime ve aşıkıp baka. Hasret dolu bakışın vedalaşmak istey, ama benim gözlerim sana bakıp ayta. Ah canım, sakın menden vedalaşma. Ah canım, bu sabah ayrılık kalbimni acıtmak istey, kollarını uzata. Acılardan alevlengen ayrılık ateşi kalbimde yana. Yüreğim içinde saklana. Sadakat kalbin vedalaşmak istey, ama benim kalbim sana ayta. Ah canım, sakın menden vedalaşma. Bu sabah ayrılık güreşini yaşatmak istey. Kollarını uzata. Oğlumuz korkudan soray. Kayda alıp keteler sizni baba. Ah oğlum, sakın korkma. Bu ayrılık güreştir. Güreşte güneş ve ay aylana. Senin için, benim için, hepimiz için. Bu güreşnin umudu sana emanet. Sakın oğlum, verme düşmanға. Bu sabah ayrılık kendimni unutturmak istey. Kollarını uzata. Makas gibi kesse sesimni, yolumni, bağımni, tamırımni. Ama kopmay. Daha sık bağlana. Gözlerime aşıkıp baka. Bu son bakışın değil. Bu sonsuz bakışın. Bana ayta. Ah canım, emanet ol Allah'a. Maşallah. Pek güçlü şiiriniz. Maşallah sizге. Bu şiirni şunda bu yıl bir жиынтықны hazırlayımız. Bu bugünkü günde Zemanivi müelliflerinin eserlerini, nesir ve şiirlerini bir жиынтық çıkarmak istiyor. Hem iki tilde. Ve şimdi bana iş alıp barıla ve Valeri Demidenko деген şair bu şiirini tercüme etti ve o kadar güzel hem Ukrayna tilinde eşitile sizge okumak istiyorum. Ne güzel. Buyurunuz. Тільки не прощайся. Ах, душі мої, цим ранком розставання, з благанням палка руки простягає, прокинути це кличе сонце, і з мороку торкнувся нас з тобою, розлуки промінь. В очі я вдивляюсь, твій погляд відданий прощатися жадає, у відповідь мої благають очі. Ах, душі мої, тільки не прощайся. Ах, душі мої, цим ранком розставання, воліє нашу тугу відродити, до нас без жалу руки простягає, але ні скло холодне автозаку, ні шлях цей навіть час і люта туга не в змозі нас з тобою розлучити. Квапливо в люби очі я вдивляюсь, прощатися хотів сумний твій погляд, у відповідь мої благають очі. Ах, душі мої, тільки не прощайся. Ах, душі мої, цим ранком розставання, воліє болем серце уражати, вогонь розлуки спалахнув від болю, палає в серце, але ти в безпеці. Від полум'я твоє прикриве серце, воно з моїм прощатися жадає, у відповідь мої благає серце. Ах, душі мої, тільки не прощайся.
Розлука хоче відновити вранці і боротьбу відстроїть чужі руки, а син наш перелякано питає, куди увозять люди вас, мій тато? Ах, сину мій, ти тільки не лякайся. Розлука боротьби звичайний прояв, як сонце повертається і місяць для нас, і для тебе, і для мене. Цієї боротьбі плекай надію і ворогу не віддавай ні за що. Розлука зранку простягає руки і прагну, щоб забув себе назавжди, як ножиці віддяти хоче голос, мій шлях, мій взаємне коріння, але не в змозі відсікти, вони не рвуться, а до душі міцніше приростають. Я з поспіхом в твої вдивляюсь очі, це не останній відданий твій погляд, він безконченний, очі вимовляють. Хай береже Аллах тебе, о душе мой. Машаллах, Эмине ханым, мені шуны шу айреті қалдырды білесізім. Украин тілінде тәржімесі бар. Ве бөйлелекнен мұны сіз кебе шайырлер, осы халеманен өлі біздің вазиетімізді аңлатасыныз. Бұда мұны көрешіміздің айырылмаз бір қысымы çox сауылны сізге. Бұл шиырны Валерий Демиденко деген шайырымыз тәржіметі. Мен ғалба айтқан едім. Аллахымдан разы болсын. Мен онен бағлағанымда айттым, бөле бір жиынтық шығармақ ниеттеміз. О деді, мұтлақа мен нас мына елімден не келген мен ярдым етерім деді, жоқ демеді. Машаллах. Енді ондан да ғайры башқа тәржіме еткен шайырлер бар. Яғни украин тіліне. Украинда. Инесса Доник, Лена Макарчук деген тәржіме еткен шайырлері. Яғни мұны бөле жади инсанлар бізге, пымызге рухымызны көтерелер, векерчектенді көч берелер. Эмине ханым, я бүгінгі милли әрекетімізге насыл қимет кесер едіңіз? Милли әрекет дегенде базыларымыз өзіні саймай башқасыны тек көзіне алалар, яғни өзлері четте қалалар. Милли әрекет бұл, мен белесем, бір қырым татарыдыр. Милли әрекетші олмақ үшін бір қырым татары олмақ керек. Башта бір мен кимім, мен қырым татарым. Мен бұл адын ташымақ үшін не яптым деген суал не айтажақы, нас жауап беречек. Милли әрекет мен белесем, бұл ең біріншіден бүгінгі күнде тілні сақламақ. Яғни бүгін біздің дердіміз тіл олмақ керек. Шекілер, чеші түрлі ола біле шекілер. Иджат етесін мысен, яда бизнеснен оғырашасын, яда башқа бір себеде çalışasın, ama hepimiz ailede яда халқымыз бір ерде, топланған бір ерде, қырым татар олғанны ұнытмамақ керекміз. Вақыт ана тілімізді қонышмақ керекміз. Я сізде қайдан оқадар мұна миллет сүйерлік, ватанға өлі садықлығыңыз, кім сізге бұл дойғыларына ашылады? Бөле шиырлер язасыңыз? Айлем, әбет айлем, әбет қартана ве қарт бабам, вақыт қарт бабам рахметлі Қырымға қайтайжам. Ол байдарлы еді ве құруджылық нен вақыт. Не қадар ев құрды. Ве сонки евіні де байдарлы құрачам деген еді. Бұлав вақыт мұна ақылымда қалған еді бұлавны. Я сізге не күч бере білесіз? Бір чоқ халқымыз, шынды ватандашларымыз, бір чоқ ватандашларымыз қорқу ішінде яшай. Я сіз мұны бөле шиырлер язасыңыз. Қайдан бұл күч келе? Қорқымақ бұл әсәреттір мен білесін. Қорқымасан ве үміт етсен ве бұна интылсан башқалары да көрер. Яғни бақыныз шер де бар, де бар. Ама ақиқат ортада. Яғни шер де бітмес, де бітмес. Ама ақиқат ортада ве бұл ақиқатны еркес көре.
Бу ақиқатқа инанмақ керекміз. Егер біз бұл ақиқатқа инанмасақ, біз башқаларға бойсуначамыз. Ама біз башта бір кендімізге инанмақ керекміз. Аллахың yolundan кетсек те, қарарыны сен өзің бережі. Onun için bunu yapmamak için, yani başkalarına boysunmamak için başta bir özüne inanmak gerek insan. Emine hanım, ben sizden dabır şiir okumaqны sizge rica ettim. Çünkü bilesizim, sizin dinlegende men tecrübeleniyorum. Vatanımızda, Kırım'da böyle şiirler var eken, böyle şairler var eken. Sağ olun Zulmaz hanım. Dualardan avucum kapanmay. Bu mende bir şiir var edi, zindandan oğluma mektup. Bu ise ana öz oğluna mektup yazar. Ah oğlum, gece oldu. Dualardan avucum kapanmay. Uyku kırmıyor gözüme. Gece içinde umudum büyüktür. Ruhum seni düşünüyor. Kalbim seni kaygıra, gönlüm ise mektup yazar. Oğlum, sadakat bedenden ayrı olur eken. Aklımızdan geçmez, gönülde yaşar. Sadık ol evladım, başta kendine ve sakın düşmanға sen teslim olma. Teslim olsan sadakatını joyarsın. Ah oğlum, sadakatını joyma. Yiğitin serveti vefalı yürektir. Ah oğlum, sabah oldu. Dualardan avucun kapanmay. Karanlık geceni yenmek istey ama olmay. Gözlerimde dünya nurlana. Bu alemde oğlum herkesinin bir derdi var. Senin ise tek derdin Allah'a olsun. Uzat ellerini. Bak avucuna dua et. Dua et Allah'a. Allah'a dua etmegen bahtsızdır. Ah oğlum, sakın bahtını joyma. Allah degenler bahtiyar olur. Bütün gün yağmur yağa bugün. Dualardan avucum kapanmay. Sana yazılgan mektup sılah olmasın dep cebim içimde tutam. Elimde umut, gönlümde acı. Ah Allah'ım, bu ayrılık acılarını berme dağlarga, taşlarga. Men dayanırım bu ayrılıkka. Bu acılar hakikatka dayana. Hakikatta en büyük kuvvet Allah'a inanmaktır. Ah oğlum, sakın hakikatını joyma. Acı çekmegen hakikatını bilmez oğlum. Kuz geldi. Dualardan avucum kapanmay. Azbarda karanfilnin yaprakları tökülmey, üstünde solup kala. Dersin havadan son nefes ala ve kene yaz havasını bekley. Umudunu joymay. Hep Allah'a bağlana. Ey Allah'ım, nefes almak senden umut almak gibidir. Ah oğlum, sakın umudunu joyma. Karanfil gibi umudunu tek Allah'a bağla. Umut etmek nefes almak gibidir. Ah oğlum, pencereden yolga bakam. Dualardan avucum kapanmay. Sana son sarılganım andi anladım. Sen benim güzel bir kalp, güzel bir ruh, güzel yürekli evladımsın. Korkma. Kara bulutlar çöker oğlum, aydınlık gelir, tebessüm kapılar yuvamızına, şenlik sarar yüreklerimizine. Ey Allah'ım, yeter ki sen oğlumun yanında ol. Bir gün pencereden yolga bakkanımda seni oğlum görmege umut etem. Sen benim sadakatım. Sen benim hakikatim, sen benim umudumsun. Ah oğlum, insanca şanını joyma. Korkmagan insan Allah'ını seve ve
душманларына багышлай. Машаллах, үмітлерімізді жоймайық. Эмне ханым, я хаятта керчек хараманлар бармы? Хаятта керчек хараманым бұл менің бабам. Бабам дегенде менде атта юрек біле тоқтай ве көз яшларым чықа. Бабам мен үшін әр şeydir, мен үшін. Я эдебиятымызда севімлі хараманлар, олар кімлер? Бұл Асылхан Ишевшемізбен апайымыз. Не үшін айны бұл образ? Çünkü халқымыздың темсілідері бұл. Перші халқымыз не бағылайсыңыз? Бұл çok sağ olun sizге. Ve Kırım'nın geleceğine dair nasıl umutlar besleysiz? Bugün halkımız, yani halkımızda birimiz özümüzge bir karar koymak gerekmiz. Ya da Kırım'da Kırım Tatar olup yaşayacağımız, ya da Kırım Tatarsız yaşayacak. Yani böyle sözler var. Ya ol, ya da ol. Yani biz ya da Kırım Tatar olacağımız, ya da yok olacağımız. Yani gün fiye gün bu ol der ve olur. Eğer biz özümüzge ol desek, oluruz inşallah. İnşallah. Çok sağ olun Emine Hanım. Sizge can yürekten minnettarmız ve elbette ki icadi muvaffakiyetler tileymiz, kaleminiz hiç almasın. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada programımızı yekünleyimiz. Hatırlatan programımızın musafırı, şairi Emine Hüseyin olğan edi. Bizlerine daima seyir etiniz, bizlerine daima meraklı.